Helo a croeso I teledu'r tyle. Shwmae I chi gyd. Heddi ni'n mynd i edrych ar app ar gyfer creu animeiddiad o'r enw iCanAnimate. Dyma'r Lite, y fersiwn Lite. Yr unig beth sy'n wahanol yw dim ond 3 animeiddiad I chi'n gallu creu. Ond mae hwn yn rad ac yn ddim, felly bydd hwn yn gret. Felly ni'n mynd I glicio arno fe I ddechrau creu un animeiddiad. Tap plus to start new project. A dyma fy nghymeriadau I. Dyma'r cawr Lego. A mae fe yn erbyn. Pwy sydd dynnu fan hyn? Batman a Spider-Man. A fi'n mynd I greu animeiddiad I hwn I drio ei dal. Felly, chi moyn pawb yn llun. Dyn ni ddim yn moyn yn law I mewn yna fe. Ac mae'n rwydd â hyn. Gwasgu ar y botwm coch. A wedyn, drychwch ar yn lawi nawr. Mae'n lawi, tym bach yn dryloyw. Yn tric camera ar yr animeiddio. Mae hwn yn eich galluogi chi weld y llun diwetha I chi wedi creu. Felly, ni'n mynd I symud e touch bach. Newch siŵr bod eich llaw chi allan. Tynnu llun arall. Symud e yn araf. Paidwch â symud gormod yr un pryd. Chi moyn tynnu gymaint o luniau a chi'n gallu. Iawn, a fel I chi'n gallu gweld mae'r cawr yn dechrau dal Spider-Man a Batman. A dyna ni, fe na fi 10 o luniau ar gyfer e. A dyna ni. A felly llwch chi gwasgu play fan hyn, chwarae, I jyst cael gweld fi'n edrych. A dyna ni, jiw. Ffantastig. Felly ar y top ar y chwith, gallwch chi fynd wedyn. A dyna chi, dyna'r animeiddiad. Mae'n rwydd yna. Mae yna sgwar lawr fan hyn. A arwydd, gwasgwch hwnna. A mae'n eich galluogi chi wedyn I roi yn eich lluniau, yn eich camera roll. Gwasgwch hwnna, boes. A bydd e'n ddiogel yn eich lluniau. Mae hwnna'n galluogi chi wedyn I ddyleu hon a trio eto. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Os I chi eisiau gwylio mwy o fideos, dewch I ymweld â'r sianel Teledu'r Tyle. Hwyl am y tro.